Ko te Kī-o-Rahi te tākaro whakamutunga i tākarohia ai e ngā kura kaupapa Māori i te wiki hākinakina, ā, hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean mō te katoa o tēnei wiki, kua riro mā ngā tākaro o nehe a te Māori, ngā tauira kura kaupapa Māori o te motu, e whakaihiihi, e whakawanawana, kia tahuri ake tātou. He tākaro parahutihuti, he waewae kakama. Engari ko te reo Māori kei tōna pūtake. E paki ana te rā, mārika nei, ā, e rongo ana i te taenga mai o te raumati, ka mutu, ko te wairua hākoakoa, ā, me te whanaungatanga i waenganui i tēnā, i tēnā. I tēnei te rangi whakamutunga o te wiki hākinakina ko te Kiorahi te tākaro e karawhiua haeretia ana e te hunga mātātahi. He tākaro i whakarauoratia tuatahitia ki tēnei pito whenua o Te Hiku o te Ika. Kua roa nei te iwi o Te Rarawa, tērā tira e whakahaere ana ēnei kēmu, ka mutu ko tatū mai rā ki roto o Taipā, Ikateretere, ki roto i te rohe nei o Ngāti Kahu. Kua rumakina te tākaro nei o te Kiorahi ki roto ki ngā kura kaupapa aho matua huri noa i te motu. Ka mutu atu i te wairua whakataetae ko te whakawhanaungatanga me te matemateaone te ito o te kaupapa. Koira tētahi o aku tino kai, tākaro ki te kura, nā reira tino hikaka au ki te tākaro i te rā nei. E toa ana koutou i tēnei wā? Ki ōku nei whakaaro, āe. Hei te pai te haere o tā tātou kapa. Ā, hoi anō, arā ētahi wā ka mauri rere hoi anō, ā, he mahi nā runga anō i te aroha. Think mō ngā tamariki, mō ngā whānau katoa ki te haramai, whakawhanaunga i waenganui i a rātou. Hei tā ngā kaiwhakahaere koni atu i te 70 ōrau o ngā pouako i tēnei tau he raukura. Kāre e nui ngā kaupapa, ko Te Aho Matua te kaupapa honohono i a tātou. Nō reira e whakaatu ana te hokinga mai o ngā raukura hei tautoko i ngā kura, hei tautoko i tēnei kaupapa, ā, i te aroha nui ki tō rātou kura, nā rātou i whakaraukura ai rātou. Te mea whakahirahira o te hokinga mai o te raukura ki tōna kōhanga, kia poipoi i ngā pīpī, kia māro, kia māia, kia tū mana nui i tēnei ao hurihuri, kia tū Māori mai, Māori ake nei. Hei āpōpō tū ai te poroporoākī ki reira whakatauhia ai mā wai te kaupapa nei e taurima a ngā tau kei te heke mai. Eke ana te kōrero kia tū pakari, tū rangatira hei raukura mō te iwi. Te Okiwa McLean, Te Karere.